Hayo, hai tu sudah. Jadi kita plong. Kahani hai lamsoko khapni mar kising song norokno ani elim bologo ke norok ni bagai ang tina hai kotal content video tu bi phauka ke norok o video no first to last night tongdi tai sajak ke norok hamjak ma baikhe norok ni khair ma baikhe norok ani channel no subscribe khairdi ke norok nai tongni ani video no first to last skip khayoi ke tidine o video no bahai nangjak norok nai tongdi ke pharisam kok kodang slewoi tidine video no nai nalisnai asukno habai norok nai tongdi khapang ni mar kising song pharika sung tine han hai regana ni video no sung nare phunai ke norok nai tongdi ang bai baksa tine ni ori kenai video no skit khayoi ke norok sajak tong ke norok tine ani o channel no norok subscribe khairti ke pharisung regana ni pathai na lemen thanglai ke kosung tabuk nugi makhnaro srai srai poriskar khe regana ni pathai koboto toma pathai hun oblang sai maria ke norok sini kahke norok no o regnai bathai rok no tagna krung rok ke taginai mano ke norok tagina di naithok naithok ke kesang tabuk taka sanai lewnai obongka lehenga komkhai black kheno regnai ang naithok sakha lehenga no ke norok naithong di o regnai ni video no kaham ke norok nang srai srai ke phunugui tongo ang tebo norok ni bagai tubi tongo regnani video naithok naithok katinin bagai asukno norok no jotona na hambai।